Un departamento ku ta handle e otro malesanan, anto nos ta deal ku nan, pero nan no ta sosodé dje hopi manera chikungunya ku Zika. El a epidemia a pasa kaba mundial, bo no tin hopi kaso. Dengue kasi nada awor aki, ke men nos tin suerte ku no tin otro problema, pero nos ta deal ku tur di nan. Pero ya, e mayoria di kasonan ta di COVID, klaro ku ya, e kantidat di hende ta di COVID. Kon e ta ya ku COVID, nan ta pensando di dje, pero ya, e ta un proseso ku nan ta, mi ta kere, na Hulanda nan ta evaluá kon e ta bai den otro paisnan. Ora nan e tuma e kos menos serio, anto wak kon e ta bai, por ta un par di siman, par di luna, anto wak ki otro variante ta bin, si òf no. Anto a base di esei, mi ta kere, nan ta bai tuma un desishon. Últimamente na Hulanda, ora nan a relax un tiki, nan a wak e kantidat di hende ku a subi hospital ku Omicron mes a subi, ke men ya, bo semper tin ku ta kla pa e por bira pió tambe. Den ku tur siman di Boneiru ta sali muestra ku ta bai Aruba i Hulanda i nan ta wak ki variante tin. Si nan a ripará tin algo otro, nan ta laga nos sa. Hasta el a kuminsá den mei di desèmber ku 25% tabata Omicron, despues a subi 50, 75, awor for kuminsamentu di yanüari ta e un Omicron original so. Si nan haña sa si tin un variante otro, nan ta laga nos sa. Pero hasta e último biaha ku a drenta, mi ta kere siman pasá, e ta gewoon e Omicron original ainda. Pero nos ta check tur siman si.